Печора Илычса заповедникын тӧвнас лоӧ кык вежсьӧм. Маньпупунёрӧдз позяс воӧдчыны ӧти лунӧн, вит лун пыдди. А нӧшта вӧр-ва видзанін восьтас ӧдзӧсъяс выль вося медводдза лунӧ нин. Водзын туристъясӧс заводитлісны примитны февральын. Маньпупунёр, выль туйті. Палой кордон, шешӧм Печорский кордон, плато Маньпупунёр, снегоход да туй тупкисны. Сы пыдди республикасянь олысьяс вермасны воӧдчыны былбанъяс дорӧ Усть-Лягасянь. Вежсьӧмъяслӧн помкаыс некымын. Медводз асьтӧ видзӧм. Ӧні туристъяслы оз ковмы ветлыны юті. Ва вуджанінъяс эмӧсь, но неыджыдӧсь. Мӧдыс — чинас кад. Водзын кӧ туристъяс воӧдчылісны вит лунӧн платоӧдз и бӧр, а ӧні позяс ставсӧ вӧчны ӧти лунӧн. Нӧшта кык лун ковмас Еремеевсянь Лягаӧдз туй вылӧ. И тадзи Ухтасянь Маньпупунёрӧдз воӧдчӧм вылӧ ковмас вит лун, сизим пыдди. И Коми вермас ордйысьны Ханты-Мансийскӧдз да Свердловск обласьтъяскӧд. Республика кутас тырвыйӧ сӧвмӧдны тайӧ туйвизь. Мы перенаправляем этот турпоток весь на Илыч, да, на Лягу. Вот. Как одно из следствий этого будет, это развитие деревень, Приуральский поселок и деревни Еремеево, где туристы будут пересаживаться. Потому что по Печоре у нас, когда люди едут, они поселок Комсомольск на Печоре, они его проезжают, последний населенный пункт. Вот, остановки там нету, и, соответственно, как бы, ну, нет развития экономики местной. Здесь же мы планируем, что будет развиваться еще и местная экономика, то есть создание тех же самых рабочих мест, в общем, и развитие, ну, вот, местных деревень. Гостиницаясын могмӧдӧмъяс, вердӧм, экскурсияяс — ставсӧ тайӧс посёлокса олысьяс дасьтӧны нин гӧсьтъяслы. Россияса сизимӧд чудо дорӧ мунігӧн позяс тӧдмавны коми оласног. Туй вежӧмлӧн нӧшта ӧти помка — сійӧ ылынджык гырысь пемӧсъяслӧн ветланінъясысь. В верховьях Печоры у нас традиционно стойбище больших крупных копытных, вот, которые снегоходами их просто распугивали. Вот. Ранее у нас была причина то, что мы не могли контролировать проезд по Илычу, вот, в связи с тем, что буранник выезжал в стороне от кордона. В этом году мы это все дело устранили, и сейчас весь транспорт будет ехать только через кордон, он будет полностью контролируемый, то есть никакого браконьерства, ничего не будет. Вот, и, соответственно, как бы мы таким образом, ну, решаем одним махом сразу же кучу проблем. Сёрниыс мунӧ сӧмын тӧвся туй йылысь. Гожсясӧ Усть-Ляга пыр восьтыны оз позь, посёлоксянь былбанъясӧдз 35 километра. И сэні нинӧм абу. Но эм нӧшта нимкодь юӧр. Тӧвся кад Печора Илычса заповедникын заводитчас оз февральын, а январь медводдза лунсянь. Тӧвлӧн медводдза тӧлысьӧ позяс мунны снегоходъясӧн, февральын нӧшта лызьӧн, а мартын содасны и вертолёта туръяс. Заявкаяс примитасны ноябрь медводдза лунсянь.